Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai uchu ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang enggau orang bukai. Gaga dulu ai kupi kita uchu. Ngambi bisi diirup kita ke benung betunga enggau ini ba langkau ini ditu. Ini enda nyangkung kita ngaga ai kupi uchu. Enggai bala kita ngirup ai kupi gaga ini. Ai kupi ini enda manis uchu. Ini Sigi enda enggau orang ngirup ai manis laban puchau pemanis ini udah chukup manis. Sayau kita enda ulih meda ini tuchum uchau enti ulih dipeda nya baru kita nemu pemanis ini kita tu. Pemajik nadai ini kita tu uchau. Jerita tu dikirum ke siku ari subscriber ini iya nya Uchu Bilun. Asai ini. Selalu bala kita semua ninga ini nyebut nama Uchu Bilun tu. Uchu Bilun meh orang ke terubah ngirum ke ini jerita. Maya ini kita tu empai entu nemu nusi ensera suba. Jerita tu amat udah nyadi suba ba menua sida Uchu Bilun. Enti enda salah ingat Uchu Bilun, jerita tu nyadi ba taun 1963. Empai ada ini maya nya suba. Jerita tu ditusi ke indai uchu bilun. Nama orang dalam jerita tu? Nama digaga, nama ditempa, nama dipinjau, nama dikangau. Enti bisi sama nama enggau bala kita, anang anu ini. Ini minjau nama kita dulu au. Beh, anang masa jam kitai. Enda sabar lah ini. Ka nusi ke bala kita jerita tu. Jerita tu nyadi ba menua Sarawak tang dini endur menua nya sigi dilalai ke ini laban orang ke empu jerita tu enda ngasuh ini madah ke nama menua sida. Sama bela bebasa ke pangan diri nyaga nama menua au. Ba menua sida uchu bilun nya mayuh rumah panjai ku jerita. Nyadi pemanjai rumah panjai sida Timah 50 pintu. Orang bujang enggau indu dara mayuh ba rumah panjai sida Timah nya. Baka pengidup orang bukai, pengidup sida timah serumah. Ba rumah panjai nya, laban maya nya, bala ba rumah panjai nya benung lepa baru udah tembu pengawa bumai, dia bala sida ke tuai-tuai baum Ka bejalai sebelah kampung begiga ke lauk ngasu beburu mansai nubai ngupa meh nya. Ninga baka nya ka meh timeh enggau mayuh bala indu dara sida serumah iya ke bukai enggau sida nurun begiga. Enti disebut ini nama bala sida iya. Nyau enda alih di rintai ke ini ga lagi ba jerita kitai tu. Datai ba hari ti udah disemaya ke sida. Wai. Oh wai janta. Udah deh wai. Enti udah, mupuk kitai. Au udah aku wai. Nganti aku enda lama au. Ba sadau ditu aku wai ngambi pemansai. Pia ku Janta. Macham meh utai da bai sida ke nurun begiga nya. Bala sida ke bujang mayuh enggau bala sida ke tuai meh ngulu ke bala sida. Sida ke tetuai ke bisi enggau sida aki Jawi, ini Upun, ini Lebat. Udah tembu ngadu ke utai ke ka dibai bala sida pen alu nurun ngagai jalai penai nya. Datai bala sida ba tingkah tebing ai sungai. Dinga alu bejaku ti meh. Perau siti ni kena kitai wai. Emm perau kami nya tau meh wai pia ku Janta ngulihka perau kami nya besai agi. Au enti pia barang iya meh wai. Udah nurun magang bala tadai wai. Emm udah asai aku wai. Ko Timeh. Enti udah mupuk kitai enggai ke laun datai legi. Bala sida janta pen alu matak perau. Perau alu diasur ke bala sida kai. Nyau meh sida Timeh bekayuh mudik ke ulu ai sungai ba menua sida nya. Ngima buah perau kena sida. Nyampau diri penyauh bala sida udah bekayuh kulu tama ngagai ai sungai nya. Enda berasai sida pen datai ba endur ke ka dituju. Udah tali perau ditanchang ke bala sida iya, bala sida iya alu bela niki ke tebing. Mupuk meh bala sida ti meh bejalai nengah ratan jalai nya nujah emperan nya ke atas kin. Pemuas ke bejalai dia bala sida ti meh bisi mansa bekau temawai rumah panjai lama orang. Ari utai ke dipeda sida ti meh umbas iya pemanjai rumah panjai orang nya. Laban bala sida ke nembiak enda kala datai dia enti bala sida ke tuai-tuai enda nguluka sida bejalai jauh kia begiga ke lauk. Merening ngagai sida ke tuai-tuai bala sida Timeh. Nyau ngetu singkang kaki sida Timeh. Ati berasai geli lebuh ke mansa mua temawai rumah panjai orang nya. Eh jampat ke gi keh bejalai uchu pia ko ini niruk. Ninga ini niruk munyi nya. Nemu bala sida ke nembiak nya. Enda munyi bala sida. Lalu jampat singkang kaki sida nyingkang. Orang suba uchu enda baka kitai diatu mereti bala sida nembiak suba enti bejalai sebelah babas. Enda mayuh utai dirara. Mupuk meh bala sida ti meh bejalai. Datai ba endur bala sida ke ka begiga ke lauk. Bela beterebas meh sida. Ni iya ke mukat alu ngetan pukat, ni iya ke ngupa alu ngupa. Ngupa pantu ngupa lalih. Sida ke indu alu begiga ke paku tubo enggau lauk babas ke bukai. Ukai bula-bula uchu. Mayuh amat lauk ulih bala sida. Sida ke lelaki bulih amat ikan. Sida ke ngasu bisi ga bulih. Enda lebu meh sida ke begiga sehari nya. Jani dua iku ulih sida empelanduk siku, bayak siku, kekurak siku meh ulih sida. Umbas meh tu, ku bala sida ke tuai-tuai agi bejaku. Enti udah, tau mupuk kitai mulai ke diri. Enggai ke nyelaun agi. Ninga munyi nya. Nadai mayuh jaku sida ke nembiak nitih aja jaku sida ke tuai. Maya ke pulai nya, ka amat mata timeh enggau janta. Malik ngagai temawai rumah panjai lama orang nya. Enda berasai. Jari seduai sebakih alu bepegai enggau pangan diri. Nyau betawing seduai. Ka gegelai maya ke mansa rumah panjai orang nya. Asai ke bisi orang beratika bala sida mansa. Rumah panjai nya. Meda Timeh enggau Janta ka amat malik ngagai temawai rumah panjai orang nya. Uchok, nyampat ke gik ke bejalai, ko ini pun bejako ari belakang. Nyau tekenyit seduai sebakih nya. Ninga ini pun bejako. Udah nya. Jampat singkang kaki seduai sebakih nya bejalai. Maya ke bejalai nya, sium bala sida iya bau bungai kenanga nyau malai ali, ku jerita. Tang bala sida enda ngerara, enda ulih telenga mulut diasai ke bala sida iya. Nyau rindang asai ati sida ensium bau utai. Bau rengut amat. Enda berasai bala sida pen datai ba kerangan tebing ai sungai nya. Udah tanchang tali perau dibuka bala sida pen lalu mupuk bekayuh kili ngambi ke jampat agi datai ba rumah panjai. Maya perau sida nuntung ba jelatung penai rumah panjai. Hari maya nya udah lemai. Udah tembu berangkut ke utai ulih sida iya. Bala sida ke bujang lalu ngidupka api ba kerangan dia. Ka kena nunu lalu berintuka jani dua iku enggau jelu bukai ke ulih sida iya tadi. Sida ke indu bebela ke tubo paku enggau lauk ke bukai. Udah nya lalu dibagi sida serumah. Ucau, sekeda nya ke lauk ba ruai dia legi, ko sida ke tuai-tuai. Udah tembu mela lauk sida ke dara-dara lalu nurun mandi kai dulu. Laban lalu ka nyauk ai Enggai ke nadai kena bebela lagi. Udah tembu mandi sida ke dara-dara alu bela besauk ka ai. Udah nya sida alu bepanduk ka lauk. Udah utai mansau magang dipanduk. Bala sida serumah, sapa ke ka enggau makai ba ruai tuai rumah dia. Alu bela enggau bala makai ba ruai dia. Nama deh, chapuh meh bala sida timeh serumah makai ba ruai dia. Bala sida ke ka ngirup alu ngirup ai tuak iya ke dibantai ke indai timeh. Maya ke berandau ba ruai nya, nya baru sida ke tuai-tuai nusi jerita ngagai bala sida timeh ke bisi duduk ba ruai dia senentang. Temawai rumah panjai ke dipeda bala sida iya siang tadi. Baka tu ko jerita ditusi ke ini upun. Suba Ujau. Bisi siti rumah panjai orang ba ulu ai sungai menua kitai tu. Baka pengidup kitai, pengidup sida ba rumah panjai nya. Bumai, betupi, ngasu beburu, mansai nubai enggau mayuh agi pengawa ke bukai digaga sida besehari-sehari. Maya nya suba uchu, enti bisi bulih jelu, ikan tauka utai dempa bukai sigi dibagi sekayu rumah enda baka diatu. Angkat da sehari nya, bala sida ba rumah panjai nya nadai mindah ke bukai bekau ke udah lelak berangkut ke padi. Sehari nya, diau ba rumah aja sida serumah. Pagi nya, benung bala sida serumah ngenat kediri bekau ke udah lelak berangkut ke padi. Bisi nya bala sida serumah duduk ba ruai bisi sekeda nya berandau enggau diri sebilik ba bilik diri empu enda memukai dinga ta chapuh orang ba ruai ngerara bisi ular besai tama ke rumah sida. Dinga chapuh meh orang ba ruai. Pesebut ke ulau tesat meh nya, ko sekeda bala sida ke bisi dia. Au, engka amat. Lebuh maya iya mansa meh nya, ko jaku sida ke dia. Nama agi deh, nyau begau chapuh meh sida sekayu rumah nya. Kitai ga nemu baka ni enti diau ba rumah panjai, mimit utai nyelai dipeda lalu begau meh. Ni iya ke takut nya. Ari jauh aja bediri meratika ular memesai nya ngerantau ba ruai dia. Lauk-lauk nya tabas, ko sekeda. Bunuh, ko jaku ga iya ke berani. Lalu nyingkau kayu ka kena malu urau nya. Bisi nya agi kakang ati ka munuh urau nya. Laban urau nya enda dikelala. Urau nama enda nya. Sawa ukai ga nya. Urau ripung ukai ga nya. Tu nyau tuai aku. Enda kala aku meda ulau baka nya. Iya ga besai amat ulau nya. Kati-kati ke ulau nya tau tak tesat tama ngagai rumah panjai kitai kitu, ko sekeda ga bejaku. Enti ulau sawa urau ripung nemu meh bala sida nya. Ulau ke tau dempa. Betanya ba sida ke tuai-tuai gi ga sida. Tau ke enda ulau nya dempa. Ngai ke urau nabau. Pia ko bala sida ke berandau enggau pangan diri ke benung bekedegi ngemata ke urau nya. Laban bisi ga bala sida ke tuai madah. Tau empa bisi ga madah. Enda tau. Pemuas iya laban ke ka makai ulau nya. Nama agi deh. Alu dibunuh sida meh ulau nya. Nadai mali deh. Tauk nya ko jaku ka kelauk sida iya meh ulau nya tadi. Nama agi deh. Chapuh rami meh. Bala sida serumah pagi nya ba rumah panjai nya berintu ke ulau nya udah ditunu ni ke ka empa tunu alu ditunu ni iya ke dipansuh ni iya ke direbus macam meh chara sida manduk ulau nya tadi. Iya ga ulau nya besai amat ko jerita. Udah mansau sekeda empa ke lauk ni ke tabas bala sida ke ngirup meh nya dia. Dibagi sida iya sekayu rumah panjai nya meh urau nya tadi. Laban bisi ninga sida ke tuai tadi madah tau empa urau nya. Nya mai sida enda kakang ati ka makai urau nya. Nyadi benung orang ba rumah panjai nya chapuh rami bepakai ke urau nya. Ba rumah panjai nya dia deh bisi sida sepintu bilik tu ba rumah panjai nya enda enggau orang makai urau nya iya nya. Sida indai rantai sebilik laban tak berasai enda nyamai ati sida sebilik meda bala sida serumah makai urau ke enda dikelala enda kala dipeda ngelama tu. Enti urau nya urau sawa tauka urau ripung sigi temu kitai nya tau dempa. Urau nya tak enda kala dipeda. Enda dikelala. Dia indai rantai lalu mai bala sida sebilik ngerarika diri ari rumah panjai nya. Enti nitihka adat lama kitai Iban, enti urau tama rumah panjai mesti ka diintu digaga ke piring ading. Baka nya pengawa enti agi ngemeranka adat lama. Tang bala sida ba rumah panjai nya. Baka ke enda ingat ke adat lama laban nyau ngira. Urau nya kelauk aja. Ngening sida indai rantai sebilik. Alu mudik kulu ai sungai nya meh sida indai rantai sebilik. Ngenduh ke diri ba langkau umai, tangkau umai sida iya empu ba ulu sungai menua nya. Amat sida enda bumai dia agi tang langkau umai nya agi manih laban ke agi endur naruh utai ke dikena sida bumai. Dia meh sida sebilik ngenduh ke diri. Engka iya bisi tiga hari ku jerita sida indai rantai udah ninggal ke rumah panjai nya ketegal sida enda nyamai ati meda ulih bala sida serumah makai urau ke enda dikelala nya tadi. Engka sida ulih ngasaika utai enda manah ka nyadi kini. Enda meh ini nemu. Sehari nya, benung ke ngirup kupi makai utai pagi nya. Dinga indai rantai lalu bejaku, Manih kitai mulai kediri sehari tu ke rumah panjai. Tak enda nyamai amat ati aku udah ninggalka rumah panjai kitai. Nama enda utai udah nyadi, pia ko indai rantai bejaku enggau sida sebilik pagi nya. Mai Bala sida sebilik mulai kediri ke rumah panjai sida. Udah tembu betepu ke utai, bala sida indai rantai sebilik pen lalu mupuk bekayuh kili mulai kediri nuju ngagai rumah panjai sida. Ngampau diri penyawa umai sida nya ari rumah panjai. Datai ba penai rumah panjai, dinga ta sunyi amat. Sida indai rantai sebilik pen lalu beperening pangan diri. Rumah panjai sida baka ke nadai orang diau dia agi. Tak sunyi. Rumah panjai sida tu enda jauh ari ai sungai ku jerita. Dipeda sida ari ai sungai nya rumah panjai sida indai rantai. Udah perau sida nuntung ba jelatung penai rumah panjai. Udah tali perau ditanchang. Sida sebilik ba lalu niki ke rumah. Datai bala sida indai rantai ba ruai. Tekenyit sida indai rantai sebilik. Meda bala sida serumah nyau betegaring magang sebelah ruai ba dalam bilik ba tanjau. Sida iya serumah udah parai magang. Amat tak nyau padam sedau pandak jaku enda nemu nama utai ke ka digaga agi. Nyau abis parai lengis sida sekayu rumah ketegal ke udah makai ural ke enda dikelala nya. Enti sema sida indai rantai sebilik enggau sida serumah makai ural nya. Nadai orang nusi ke jerita tu ngagai indai bilun. Indai rantai nya bakih indai bilun. Baka nya meh jerita ke ditusi ke indai bilun pengingat indai bilun agi dara suba. Nama kebuah sida sekayu rumah nya parai? Engka bisa urau nya kena empa sida kini tauka nya sigi amat urau nabau ke berantu sigi temu ta enda tau diempa tauka munyi ku jaku orang diatu keracunan makanan. Lama uchu bilun madah ke ini iya ka bekunsi enggau bala kitai. Jerita urau nabau tu. Tang uchu bilun mayuh pengawa. Nyau enda ingat iya angkat dek sehari nya. Bisi chat ini uchu bilun. Nanya mih ini kita tu chok. Nanya ke jerita tu. Maya indai uchu bilun nusi ngagai uchu bilun jerita nabau tu. Lalu ditulis ke uchu bilun kirum uchu bilun ngagai ini. Baka surat cinta ku dai uchu ditulis ke uchu bilun. Ngena keretas, Uchup Bilun nulis jerita tu ke inai. Apo Uchup? Enda ulih dipeda inai utai ditulis dek ba keretas baka tu, ku inai. Udah ga mata inai kita tu rabun Uchup. Asuh inai tulis tudah Uchup Bilun ngena WhatsApp, nya baru peda. Manah amat jerita dikunsi ke Uchu Bilun tu. Enti bala kita bisi jerita lama-lama baka tu, kirum ka aja ngagai ini Uchu. Nemu ini ngerintai ke jalai jerita iya deh. Jerita tu enda panjai ditulis ke Uchu Bilun. Dua hari ini nulis jerita orang nabau tu. Amat berantu jerita orang nabau tu Uchu. Nyau ka selampur menua Sarawak tu ampuh laban ai bah iya. Ni enda berantu jerita nabau tu je. Nya ja meh. Besampi minta dijaga dikemata ke Petara ngambi ke kitai likun nadai utai ke enda manih nyadi. Sama bela nyaga diri meh uchau ari penusah ke ampuh beh tau au. Ini enda enggau orang makai urau uchau. Iya sigi nadai saleh bagi kita ke ka makai urau. Ke tau makai ular nya laban bisi sekeda nya enda tau makai ular. Enti ular nya kelala kita enti baka ular ke sigi tau dempa nadai saleh enti kita ka makai ular nya. Enti ular ke enda dikelala baka enggau sida tu engka nya Petara datai ngabas rumah panjai kini uchu uji. Intu sida enggau piring ading engka enda utai baka nya nyadi, ku ini tu. Enda ga ini nemu endau amat ini agi biak tang ari utai ke kala didinga ari utai ke dipadahka orang ke tuai-tuai. Nya meh uchup tepulai meh ngagai penemu kitai siko-siko enti nitihka pengarap lama kitai Iban. Sigi amat dintu orang enti ular tama rumah panjai. Tang diatu laban mayuh orang udah ngena pengarap baru. Mayuh orang diatu nyau enda ngena pengarap lama agi. Nadai salah bekungsi ke penemu kita ba komen baruh dia jauh au. Engka bala kita nemu agi ari ini. Utai ke baka tau. Nya aja meh jerita dikunsi ke ini ngagai bala kita uchu. Terima kasih ngagai uchu Bilun udah meri ini jerita ke manah baka tau. Ka mupuk dulu ini. Bisi hari kitai betemu baru uchu au. Bye bye uchu.